Холбоотум. Кэтэһэбит дуу, араас этэн биэһэбит дуу? Уо киирдиннэр. Ача пока запись оҥорума араарым бес. Э, Элбээтэхпин билдэ. Оҥо гин Аһылык буолла иэдээн ачыктааһын. Аха. Дьэрэ өссө бука барытыгар республика күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү дьоро күммүт биһиэнэ сарсыарда 11 чаастан аҕа баһылыкпыт Алексей Николаевич Захаров, ону таһынан Горнай улууһа муниципальнай район дьаһалтатын кадры сүрүннүүр үлэҕэ исписэлииһэ Сардана Степановна Стручкова эҕэрдэлэриттэн саҕаланнылар. Ол кэннэ 12 чаастан Республика күнүнэн информационнай биэриини Анна Ивановна Дорбидонтова бүтүн нэһилиэнньэҕэ киэҥ хабааннаах бу Zoom программа через ыытта. Эмиэ дьон болҕомтотун тардан, бүгүн Республика күнүгэр туох-туох буолбутун, хас сыллаахха республика тэриллибитин историяттан быһа тардан кэпсээтилэр. Ону таһынан 12 аҥаар чаастан биир чааска дылы дьон эбиэттиир кэмигэр YouTube ханаалгаттан биһиги биэриибитин тобаттан аһаҕас ссылка оҥороммут көрдүбүт. Аһа, иннэ туох баар солоҕоттор аттан оҕолорбут эҕэрдэлэриттэн аҕалаан фестивальбытыгар тиийэ киирэ уонна бүгүҥҥү тэрээһиннэрбит эмиэ киирдилэр. Ону эһэргэ 2 чаастан 2 аҥаар чааска дылы Бүгүн Саха Республикатын күнэ диэн аһаҕас медиа уруок ыытылынна. Манна Прасковья Игоревна уонна Анна Ивановна буоланнар тохсус кылаас үөрэнээччилэригэр онно эһэргэ нэһилиэнньэҕэ аһаҕас эпиири оҥороннортон историяттан быһа тардан кэпсээтилэр. Телевизор нөҥүө медиа уруок оҥордулар, аныгы үйэни эмиэ ситимнээхтик туһанныбыт. Ол кэннэ дьэ күүтүүлээх тоҕоостоох Zoom Quest диэн түөлбэлэр икки ардыларыгар аан маҥнайгытын онлайн-трансляциянан ыытыллыбыт оонньуубут 4 чааста аҕалаан бу сэттэ аҥаар чааска түмүктэннэ. Ол курдук оонньууну бэлэмнээтилэр Анастасия Петровна Васильева сынньалаҥ киинин уус-уран салайааччыта Нария Дмитриевна Захарова сынньалаҥ киинин салайааччыта Анна Ивановна Дормидонтова библиотекара уонна Андрей Лисицев Олоҕоннооҕу сынньалаҥ киинин үлэһитэ. Бу оонньууларга модераторынан буоллулар Анастасия уонна Андрей бука барытын манна компьютер через хаалайа олордубут. Ол курдук 4 чаастан оонньоон 4 төрдүҥҥэ дылы оонньоотулар андылаах түөлбэ. Онтон түөрт төрдүн биэстэн биэс аҥаарга дылы оонньоотулар Чараҥ түөлбэ. Онтон биэс төрдүнтэн алта аҥаарга дылы оонньоотулар Саһарҕа түөлбэ. Уонна бүтэһиккэ алта төрдүнтэн сэттэ аҥаарга дылы оонньоотулар Төрүт түөлбэ. Ол курдук 37 баалы ыланнар төрдүс хайҕабыллаах миэстэҕэ тигистилэр Чараҥ түөлбэ дохсу тыстыаһа! Чараҥ түөлбэлэргэ итиистин эҕэрдэ буолуохтун! Онтон төрдүн биир баалы ыланнар, төрдүн биир очукуону ыланнар, үһүс бочуоттаах миэстэҕэ таҕыстылар. Саһарҕа түөлбэ, дохсу тыстыаһа! Алгыы Төрдүн түөрт баалы ыланнар иккис миэстэҕэ таҕыстылар Андылаах түөлбэ Дохсу тыстыһа уонна маҥнайгы ытык олугу улы ытык үрдэли ыллылар Төрүт түөлбэ төрдүн сэттэ очкола. Бiri күндү доҕоттор, төрөөбүт төрүт дойдум сахам сирэ, саргылаах солоҕонум сарсыҥҥыта аһылыннын. Солоҕон сомоҕо биһигэ, солоҕон саргы төрдө, көй сырал, айыы сырала түстэниэхтине бу күнтэн көрсүөххэ диэри! Эйэ ким бастаабытын истибэккэ хаалла. Бакаларым, махтал, Наачуйаньону бэлэмнээн ыттыгыт. Наачугай, баһыыбалары. Төрүттэр барыйбыттар буолуо. Зачетнайгыттан киирэр түөртэлэр түмүккэ уопсайга. Махтал баргытыгар. Баргытыгар махтал. Уопсай рейтинговай Эһиэхэ махтал, наачайын буолла. Көрсүөххэ диэри. благоустройствоҕа хаччынан бириэмийэ ылар сыл түмүгүнэн. Онон кытаатын хассы кыттан иһин. 105 тыһыынчаны хараххытын ойуулаан көрүн тиэрбит уһугар. Дьэ, Дьэ, көрсүөххэ дылы, покаларын. көрсүөххэ диэри. Пока, пока, испэккэ хааллым диэн.